thlacam sile Reverend Chan Chum nih an cam ter te le cun meeting kawhnak he pehtlai in fianternak Pu Thang Lian nih rak ngeih te le cun Master Town Planning Structure a hran a hran mipi sinah theihternak caah Reverend Ni Cung Thang nih rak tuah te lai. Meeting kaimi paoh nih Master Planning Structure cungah ruahnak, chuahnak le ramhnak rak si te lai. Panganak ah Master Planning Structure fehternak caah main meeting kawh ṭhan te dingmi kong ah katok in suinuinak rak um te lai. Cun Master Planning Subcommittee a hran sernak a rak si te lai. Mah dih hnuah pasarihnak ah lunglawmh biachimnak rak si te lai i a donghnak caah Reverend Thawng Hmung nih thla an campiak te lai. Cu hramthawknak ah Reverend Chan Chum nih thla an campiak. An khumi chungah vawlei harnak, ṭihphannak, ngaihchiat mitlaknak khuazakip chungah kan khamh. Hi thaizing kan phutloh kan tawk lo. Zingdai hna zong na kan phakter caah kan in conglawmh. Nihin le caan ah hi na fale hi kan zoh hmanh. Kan Hakha khua le ram a dawtu lawng te kan si. Zeitindah kan khua le kan ram te hi kan ṭah hmoih lai? Nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa Jesuh nih sin thla kan cam kan Pathian. Amen. In meeting aunak ah tlamtling tein a ra khomi nan dihlak cungah kan lawm. Kan pastor te zong siseh, kan khuapa zong siseh, cun hika mino lei zong siseh, nan rak khawh tampi ka lawm. A bikin Mandalay ummi Saya Thawng zong Hakha ah a um lio te si caah amah zong a ra kho i Hakha mi pakhat a ne in amah hi ruahnak tampi kan pe ve seh ti kha ka duh i a rat khawh ve caah tampi ka lawm. I a tawinak ka vun chim ko lai. I Hakha hi atu bantukin harnak kan vun ton tikah hin vei harnak kongkau ah hin ramchung ramleng zong siseh, cun Hakha khuachung zong siseh, aho paoh nih lungre ngai in si ba ngai in ṭuan cio zuam cio kha si. I kannih hi sipin dai i a khua i rianṭuanmi kan si tikah kanmah sipin upadi ning tein planning hi tuante ah tlamtling te rak suai ding kan si. Sihmanhsehlaw kan chambaunak tampi ruangah kan suai kho lo i kan tuah kho lo. I atu hi Hakha caah hin master plan i suai seh timi hi ruahnak a hun um caah master plan suai dingah meeting vui thum kan tuah cang. Kan pastor te he khuanu khuapa he mino dihlak he meeting kan tuah cang. Nihin ni ah hin meeting kan tuahmi hi a wi linak si. A wi linak si. Hihi meeting nihin ni ah hin mino zong upa lawng si lo mino zong tampi kan auh hna nain a ra khomi nan ra kho i a ra kho lomi zong an um. Sihmanhsehlaw main committee kan auh tikah tlamtling tein ra kho te lai timi kha zumhnak ka ngei. Hi master plan hi a ra laimi kum 50 kum 100 tiang cuanh in sui ding a si caah mino tampi kha i tel hna seh ti kha upa nih kan ruahmi a si. Cucaah cun kanmah upa lawng nih hruai si lo mino he hi kong hin kan hruai ṭi lai kan ṭuan ṭi lai ti kha kan duhmi si caah hmailei zong mino tampi an tel khawh nakhnga zong hi kan sawm duh hna. I master plan kan suainak chet taktak kan i tinhmi cu chet pathum si. Zei a si ti ahcun Hakha hi harnak tabawa pe ne kingwei se i harnak kokek harnak hi um ti lo nak hnga ding caah i kham kho si timi pakhatnak. A pahnihnak ah sanit ti cia tein khua hi ṭhangcho seh timi kha si. Inn an theih bantukin lam zong a ningcang si lo. Inn zong kan duh paoh kan sak tikah thingkung zong kan duh paoh kan hau tikah hin hihi sanit ti cia a si lo caah a ningcang tein ṭhangcho si timi kha pahnihnak. A pathumnak ah aa dawhmi cun vawleicung ah minthangmi pakhat si dingah Hakha hi sersiam usih. Hakha hi khenmi daw tansin taya daw myu daw phise tiah mah chek pathum ruah master plan hi kan suaimi si. Cucaah cun ruah chih ding ummi cu lam a ṭhat hau kan suai tikah lam le sul kha biatak tein zoh kan hau. Mah dih cun ti khukan dah kan hmuh khawh lai timi zong zoh a hau. Cun hmunhma zong kha a fek me fek lo timi kha geologist pawl zong si ah pinga chin dang zong si au i zohter a hau. Cu dih cun ungsi yong we hmuh an ti i vei minung cu aa pehtlaimi lawng te kan si yong we hmuah yong we phoka hmuah kha zong kha tlamtling tein zalong tein tuahnak ding ca suai a hau. Cuti cun zapi nih kan ngeih hngami vawlei hmunhma vialte kha atu tein zohcia kan hau. Kan zohcia lo si ahcun minung pakhat pahnih nih cucaw in a um tikah zapi ca hman kan duh tikah hmun ṭha vialte kha kan hman khawh lomi kha Hakha ah tampi um. Cucaah cun hmailei kan kalnak ding ahcun hmunhma ṭha aa remmi kha zapi caah herh ning in ya ṭha cio usih ti kha duhsaknak kan ngeihmi si. Cun minung umnak lu ne kuat zong kha tlamtling tein sersiam kho cu ti kha ruahchih a haumi si. Cun ruahpi a sur tikah zeitindah ti kan luanter lai, lam pawng ah ti luannak ding zong zeitindah kan tuah lai timi zong kha ruahcia dih in suai a hau. Cun singlan supi thingkung zong kan cin lai, hramh ṭhami zong kan cin lai, tlamtling tein kan khua kan ram kan sersiam lai timi zong ruahchih a hau. Cun a hianmi hmailei ah zei bantuk vawlei dah kan hak rih lai timi kha kum tampi cuanh in vawlei kha kan zoh cia a hau. Cuticun land bank an ti, Dr. Chawla zong nih khan Thawngpalen in nan sui tikah land bank kha ruat chih te u a ti. Land bank nih khan land bank tuah tikah khan vawlei hmunhma kha hmakhat te a kaiter kho lo. Cu cun land bank nan tuah lo sisi ahcun mirum nih vawlei kha an cawk dih i a man kai tikah an zuar tikah mi harsa caah kan kan ting kho ti lo ti kha ruahnak kan pek. Land bank zong tuah dingah ruahnak kan ngeih cia hau. Cuticun Hakha khua i ummi zapi cun a dang lei ramchung ramleng zong seh a kan tlawngmi dihlak lulu lala te a panphi khawh ding zong kha kan ruah a hau. Cuticun hi vialte master plan kan suai tikah hin mizapi dihlak khuami dihlak i tel ding tiang khan i cawnpiak le i chimrelnak le pingiah peknak le zapi thazaang tangka thazaang zong siseh cun ngeihchiah thazaang zong siseh ruahnak thazaang zong siseh i pek cio in rianṭuan ding kha i timhtuahmi a si. Cucaah cun atu ah nihin ni kan auhmi cu a sullam a biapi bik cu zei a si tiah cun structure hi i suai sehlaw zeitindah kan i hruai ning si lai timi committee hi sub committee tete zeitindah kan kan suai ning si lai. Mi te hi kan nih nih kan kan thiammi si ve lo caah kanmah lakah zeipaoh si ah kan bochanmi Reverend Ni Cung Thang nih hin kan suaipiak seh ti kha duh um caah tu kha a hran cu a kan suaipiak i mah te cu a kan chimhnak caan si lai. A kan chim dih in ruahnak kan na vun chuah cio lai zeitindah remh herh zeitindah tuah a ṭhat timi kha na vun chim cio dih hnuah hi cu si ko seh te kan timi cungah khan main committee kha kau deuh pin kan vun auh lai i HBC ah maw ka khan hi bit tuk caah maw pa ka dangdang ah hmunhma kan vun sersiam lai hmaizarh hrawng ah khan auh ṭhan kan i tim i mah khan kan fehter lai. Kan fehter hnu ah mah ning mah pale ning ning khan hmailei ah kal kho selaw ti kha duh um caah mah te cu biahmaiṭhi ah ka vun chim duhmi si. Cun Saya Thawng Nung cu ruahnak ṭha zeipaoh nan hmuh nan tonmi cungin zeitindah ṭhat lai timi te zong kha ruahnak kan pe ve law timi zong kha ka vun chim duhmi si nan zapi cung ka lawm. Master Thawng Planning Structure kong he pehtlai in ṭuanvo i peknak le rak zohchungnak ding kha ka Pu Thla Hre nih theihternak kha kan ngei ko. I atu bantukin zapi te sinah a hran te chuahpinak cun a hlei in atu bantuk i thawng planning he aa pehtlaimi hi kan thiammi kha a si lo i kan hawikom sinah ruahnak tampi kan hal dih hnuah a suaimi si. Cun atu hi hika i a thiammi le a theimi hi kong he pehtlai in a thei taktakmi pawl ruahnak cheuh hnu lawngah hihi felfai dong kan tuah ṭha hnga maw ti kha ka ruah caah tuni hi nan sinah hin a hran tiah ti tikah hin a hran taktak te hi hun chimnak ka ngei te lai. Atu ten ah hmuhtonmi tete Lai mission rianṭuannak ah hin ka thinlung ah um ngaingaimi cu tahchunhnak ah kokek harnak kan ton tikah cu harnak kan tonmi he pehtlai in emergency response caah kan suaimi hi emergency response lio caah cun hmual ngei ngai ngai i caan sau deuh a kum ca kan kal lai ti ruahnak te chuah hum tikah khin a chuah tu lei kam kan i palh a si hnga maw tiah ka ruahmi cu chuahpinak khi expert consult ṭha tuk in ka tuah hna i keimah ka professor pawl zong ṭha tein expert consult ka tuah hnu i chuahpimi hi lettuah ciah lem lo tiah khan rak hmuhnak a tam deuh. Cucaah tu tiang a kal lo. I ka thinlung a ummi cu cucaah cun hi bantuk thil hi a um tikah ca kan cawn lio ah kan professor pa nih Professor Rajendra Shrestha an timi pa nih a timi cu tuten scientist taktak le cun technician taktak si nan duh si ahcun lothlo thingphormi sinah khin fimnak va lak hmasa u. Cu hnu lawng ahcun nan ruahnak hi chuah u law cu ahcun mizapi nih an cohlan khawh lai i a taktak le a ngaingai khi practical a chiahmi khi a si lai i scientist taktak nan si khawh lai ti khin class kan thok ka tiah a tumtlang dara bia chim lai ti na lakah lothlo thingphormi sinah fimnak va cawng hmasa u ti kha a kan cawnpiak hmasa. Cucaah cun atu ten ah hin ka ruahmi cu khi hi technician pawl hi kan sawm kan sawm ko hna i kan chuahpi ko hna tiin kan data hin lettuah ci a ru lo ti ka thinlung a um tuk tikah hin atu tan hi a hranpi chuahpi ding hmanh hi ka ralchia nawn cang. Ka ralchia ngai. Cucaah cun atu ah hin nan sinah ruahnak hal kan duh deuhmi hna cu hika zawn ah hin chuahpi mi ah hin a um komi tinhmi hi a tlangpi in pathum a si. Cu tlangpi in pathum a langhtermi chungah hin khi ningcang te ṭhanchonak ding caah cun kokek harnak kan timi pawl chung hin zeitindah a him khawh lai timi le cun chan le caan he aa tlakmi ṭhanchonak chung zeitindah kan luh khawh lai timi vialte hi zoh tikah hin hi vialte kan tuah kan ṭuan dingmi kan zoh tikah hin hi kong he pehtlai in a thei a thiam ngaingaimi hna le saduhthah a ngeimi hna nanmah ruahnak hi lak hmasa lo cun committee ser ding hmanh hi hi san a tlai lomi committee hna khi ser sual a fawi te. Cucaah cun cu kong he pehtlai in ruahnak i cheuhnak hi um hmasa selaw ti hi keimah nih cun kaa tim. Cucaah cun hre sinah ka timi cu ti si si hmanh ah caan ka la hmasa te lai i ruahnak cheuhnak um hmasa seh. Cu chung tu cun keimah nih hran tein cu ruahnak an cheuhmi vialte ka fun ṭhan te lai i rian kan ke tlawmpal te i ṭhithruainak committee ser ning te hi zoh ṭhan te lai ti kha ka, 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 ka chim ciami si. Asinatein a hranpi in keimah nih ka rak zoh chungmi ahcun atu lio i kan dirhmun le kan sining ah kan herh bikmi tiah ka ruahmi cu hi kong he pehtlai in hin Ming committee cu a va um ko lai i cu Ming committee kan sermi chungah hin anih hi cu a hun i dan deuh lai tikah Ming committee hi a tlangpi in rianṭuantu nawlngeitu si lai tikah hin cu Ming committee chungah cun technical support team cu an um hau te lai. Cun advisor ṭha tein an um hrimhrim a hau. Cu dih hnu ah cun auditors cu um lawng ṭha lo, a ruang cu a tanglei ka langhter te lai. Cu Ming committee hruaitu bik kan timi hi chairperson kan hei ti ko i duh paoh kha va hman khawh si ko natein cucu chairperson cu atu kan dirhmun le kan sining zoh tikah hin convener si lo ahcun kan kal kho lai lo. A ngan tukmi rianṭuan ah si tikah chairperson lila kha convener si hau hnga i a dangdang organization structure phun si loin convener hi biapi bik in zeizong vialte ah hin a kan ṭhithruaitu bik a si hnga i amah cu chairperson kha a va si ko hnga. I cu tang i committee kong tu cu ka hun langhter ṭhan te lai. Cu tangah tu lio te kan herh bik rua ti ka ruahmi cu convener i a rianṭuannak hi a bawmtu bik i herhmi cu information le communication officer kan herh. Cute cu pakhatnak a si i kan rianṭuannak kan thawng le kan pang vialte hi ṭha tein a tawlreltu le record a tuahtu kan hau cang. Kan i thawk ka in tahchunhnak ah tu hi zarh kan hnu hrawng kan i zarh hnih hrawng kan peh mu. Pi pi in ramlak kan vak kha vialte hmatṭan zong kha tu hi hi information Cu bantuk kha ṭha tein a fimhlawmtu kha a hau cang. Cun information communication officer hi cu zeiti si hmanh a cu zawn i thazaang a chuah khotu minung hi chiah hrimhrim kan hau cang, kan rian thawknak si. Cun a pahnihnak ah kan hnulei hrawnghrang i fund kan hmanmi pawl kan zoh ṭhan tikah HRC zong zaangfah kan nawl hna, kan ngaithiam u kan ti hna. Cun Khrihfabu te zong kha kan bawm ko kan ti hna. Cucaah motor herhmi vialte in kan bawmh dih. Cun kan kal kan tlunnak kong he pehtlai in kan cun chuncaw laphak kan dinnak kong he pehtlai tiang khan herhmi te kha Khrihfabu le hika lei zung lei le cun a bik in HRC zong cu bawmh kan hal hna. Cu chungin cun atu hi kan kal i rian kan ṭuan tikah hin hi rianṭuannak hram kan thawk tikah hin cucu hmailei ah amah lawng kha bochan awk a ṭha ti lai lo. Cucaah cun hihi kan miphunpi he aa tlaimi si, kan khualipi he aa tlaimi si tikah hin ahohmanh ṭuanvo kan ngei dih. Cucaah cun fundraising ah hin a thiammi minung kan hau i cu fundraising officer cu kan herh cang. Tahchunhnak ah lenglei pehtlaihnak cu kan ser ngam rih lai lo natein tahchunhnak hika khuachung zong ah hin mu kha zeitindah ti bantuk mu kha funding mobilization a tuah thiamtu kha kan hau. Cucu funding mobilization a tuah thiamtu pakhat le cun fundraising lei ah mi zapi nih an upatmi an hmaizahmi minung pakhat hrimhrim kha khuanu khuapa chungin upa chungin kha lei kap ah thinlung ruahnak ngeimi minung kha chiah hrimhrim kan hau i cu he pehtlai in cun fundraising officer cu kan ngeih colh a haumi si ti hin ka thinlung ah a um. Cu lo committee dangdang tu hi cu atu ah ka chim bantukin hmailei kan kal hlannak ding kan i tinhmi cun kar kan hlannak ding lamtluan i kan herh dingmi tete kha expert pawl nih mah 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 kong cu tuah ding kan herh te lai timi town planning lei kap ah vai a tuih cung a neimi hna le cun a tlawm bik ah cu kong he pehtlai in ca a rel bal i theihhngalhnak a ngei balmi hmuhtonnak a ngei balmi ruahnak cheuhnak kan lak hnu lawngah hin kha sub committee ti le tuih cia ngaingaimi a taktak i hman khawh dingmi rian a ṭuannak zong a herh taktakmi sub committee kha kan ser khawh lai ti khin ka thinlung a um deuh i mah ti cu tlawmpal te a hranpin mu hun langhter ta ka duhmi si. Cu kong he pehtlai in hika zawn ah hin saduhthahmi kha langhter ta a hauh caah hin rian kan ṭuan tikah hin hma kan lo hma kha kan chuah khawhnak ding caah committee kan sermi zong hi A phawng puahmi mu hiti sawsawh i aa samh sawhmi si fawn lai lo. Cun a bi tukmi zong si fawn lai lo. Mi zapi te a huap kho fawn ṭung i cun a felfai ngaimi si ding kha kan duhmi si caah hin a tlangpi hin main committee taktak kan ser tik zongah hin hi ti lei kap te hin khi savo phawt phun i phawt hi kan thinlung ah um tuk loin ti asinain inclusive a si fawn mi mi zapi te mu khi zeitalai social lei ah mu mah pawl vialte a tling fawn mi kha si kho seh ti kha ruahnak tete kha kun chuahpi ta ka duh. Cu kan ruah chih ding mi ah mu e tahchunhnak ah chairperson kan nei ko lai, convener si chung lai. Cu a si hrimhrim zong kha a hau atu ten kong ah hin. Cun ku chairperson tin kan hman cang lai. Cun a van bawmtu hi secretary si lai i cu ti hnu ah cun joint secretary kan nei hrimhrim lai. Pahnih an si ahcun officer hi an za ngai. Pahnih pahnih an si ahcun cun treasurer kan nei lai, assistant treasurer kan nei lai. Cun atu ka chimmi information communication officer hi cun fundraising officer pawl hi an i tel lai. Technician ah hin a tlangpi in ka chim sawhmi si hi hi keimah nih ka theih khawhmi khi keimah i ka hngalh khawhmi pin lei ah ummi si caah tahchunhnak ah organization management a thiammi hi social lei kap ah expert an si deuh tawn caah hihi um hau lai. Cu ti hnu ahcun town planning lei kap he a theimi um hau hrimhrim lai. Fund mobilization a thiam ngaingaimi minung kan i neih hrimhrim a hau. Cu ti hnu ahcun environmental conservation hihi cu town planning ah zong atu chan ahhin cun zeipoah ah hin um lawk ṭha lo ti an ruahmi pakhat a si ve caah hihi cu a tlangpi in kum 50 chung cu sizung hmanh ah khin an herh ti khi si mu. A kina hmun ah bio biogenesis tlangkhat pekmi le a lumnak hmun i biogenesis tlangkhat pekmi khi a ṭhi a hmuh khi tahchunhnak ah Hakha ti bantuk air pollution ti bantuk song pollution a tlawm ngai hmun i tlangkhat khi le Rangoon bantuk hnachet ngaimi a buai ngai nak hmun i biogenesis tlangkhat khi aa khat lo an ti. Zeitin dik si ti kan pum ruangah hin cucu si lei kap si lo mu, kanmah environmental conservation lei kap an hmuh ning ka hei chim duhmi cu caah cun hika zong hi tel lawng ṭha kan ruah ve caah ka hei telmi khi si ko. Cun GAD si General Administration Department lei kap in zei bantuk a sin ti cu ka thei lo natein pakhat hrimhrim cu an um lawng ṭha lai lo. Cu ti cun civil society representative hi kan rianṭuannak vialte transparency accountability kan timi check a kan tuahtu hi anmah an si lengmang caah an i tel a ṭha te lai. Cu ti hnu ahcun religious organization hi pakhat hi cu um a ṭha te lai. Religious organization representative ka hei ti ko i mu hi pawl cu um a ṭha. Cu women representative tu chan ahcun um lawk ṭha lo ti an ruahmi si. Cu ni cun youth representative hi main committee hrimhrim ah khan chiah lawk ṭha lomi pawl kha an si hna lai. Cu bantukin tahchunhnak ah herh ngaingaimi cu land record department te kha lei kap khan tahchunhnak ah hun ruah chih u law maw a tam tuk lo cun land record ti bantuk kha um lawk ṭha lai lo ti bantuk maw main committee chungtel ti bantuk ah khan ti bantuk cun hika zawn ah hin biapi ngaingaimi cu media media kan timi hi anih hi civil society chung khan aa tel ko natein media hi a dang tein a chuah lengmang mi si i media umnak ah hin hma kal tuk ti kha si i media an ṭhawn paohpaoh ah hin rianṭuantu vialte an fel dih ti si caah hi kanmah chung hrimhrim maw kan rianṭuannak kan felfai nak ding caah hin media hi um kho ve hna sehlaw media representative maw mah khi um kho hna sehlaw hleikua a tlangpi tuk chimmi khi hleikua khi an si. Cu leng cu tahchunhnak ah member hei ti ko i mu zeizawn zeizawn a ti si ti lo khan member ah khan tampi va tel khawh si ko. A tlangpi cun cu hleikua hi cu a tlangpi cun a herhmi si rua ti kha hika zawn ah hin hun ruahmi te kha van chim ta ka duhmi si. Cun hi rian kan ṭuan tikah hin kan thinlung chungah um cia seh ti ka duh ngaingaimi cu hi rianṭuannak hi fak in a kal khawhnak ding caah hin mah tein funding mobilization a tuah thiam cang i a cawlcang cangmi tete chungah hin tahchunhnak ah NGO INGO kan timi pawl khi fak in rianṭuanmi an um ko. Cu chung zongah khin flexibility fund okay, fund chungah khin flexible a simi tete khan nei cio hna. Cu bantukin CSO te zong hi flexible simi te zong an nei cio hna tikah hin anmah pawl hi anmah zawn te ah hin kan hman thiam hna ding kha biapi tuk ti kha van chim chih ka duh fawn. Cucaah an zapi aiawhtu cu pakhat cu um ko lai natein anmah pawl hi rianṭuannak chungah cun hman chih ding khin ruah khawh cun a ṭha ti te kha tlawmpal van chim ka duh. Cucaah cun tlawmpal te donghnak ah hun chim ka duhmi cu hiti a tlangpi kan kalnak ah hin Ming Committee chungah hin technical support advisor le auditor pawl kan herh lai i chairman hi convener phun a kal rih hau lai i information le communication officer cu le fundraising officer hi cu atu hrimhrim hin te a si kho bik dingmi kha ruah cia bak in Ming Committee zong ah hin khi propose tuah kho si lo te mah hna khi a ṭha ngai tiin ka ruahmi si i a dang sub committee rianṭuannak te hi cu ruahnak i cheuhnak hmasa seh law cu dih hnu ah cun van ser khawhmi te khi si ko i cu cu dih hnu ah rianṭuan ning an i pehtlaihnak tete kha cu pakhat le pakhat te line of communication mu an i pehtlaih ning an sengtlak ning tete kha cu kan zoh ṭhan khawh ding khi si ko ti te kha kan chim ta ka duhmi si. Sia convener kha Lai holh in zeitin dah kan ti lai? Ya. Convener timi kha. Si hrihhawhtu khi si ko. Convener cu hrihhawhtu ma kan si hrihhawhtu lawng khin a si deuh rua lo ai. Chairman kha convener si ko le na ti lengmang ti khan kha kan kan dihlak kan fian ding kha. Meeting ti bantuk khi a cu bantuk cu kha meeting um lai hi ti bantuk kha a chimreltu kan herh lai ti bantuk khi a chim lengmang tu khi si lai mah hi. Tlang organization pakhat atu kan cawlcanghnak pi ah hin ṭuanvo ngeitu bik si ko. Convener kha mu. So aw tu ma. Si si si. So aw tu ti kan hei ti a zaang ngai mi lo na te khin a rit ngai convener kha ka ngai ahcun mu rianṭuannak nganpi ahcun a rit ngai ngai mi si hnga ṭuanvo nganpi ngei bik khi si. I khakha atu cu chim duhmi cu thinlung kha bantuk i vision a rak ngei ciami nih khan convener tuah lo ahcun tahchunhnak ah master talk planning hna interest a nei sai lomi kha nu le pa si deuh hei ti bantuk in ṭuanvo kan pek sual a si ahcun kan kal kho lai lo. Caah cun kha bantuk i vision khi chunmang fak tu a rak ngei ciami pawl kha convener bak ah khan a si lai i amah hrihhawhnak tangah khan a bik in hika lei kap ah information communication officer nih khan le i atu success kan hei suaimi secretary assistant secretary kan timi joint secretary kan timi pawl nih khan a tlangpi in zung lei he can cu chuah a tlaimi vialte kha kha pawl kha cu bawmtu khan kan ti hnga. Voi kanmah committee dihlak hi a phoi kan i ṭhen i hmunhma kan va zoh dih hna. Kan va zoh dih hna i a cianphi ning kan hei hammi cu si i i mah zong cozah he pehtlaih i tuah ṭhan te ding kha si i cucaah cun hmun li kha atu cozah sin kan i pehtlai cang kan va sok cang. Kan va sok cang private ca si ko zapi ca si ko caah kan va sok cang i zeitindah duhsah tein sui ah tiang kha kal te hnga ding si cucu kan rianṭuan ning tu tiang kan ṭuan ning meeting hi vui kan auh si i atu kanmah structure kan sui ning he pehtlai in zong si ah zeidang dang zong si ah ruahnak peknak zong ta lo cu kan duh ko. Upat hmaizah awk tlakmi khuanu khuapa le kan cozah le kap in sipin te in kan bawipa Sini Pu Thla Hre zong nih ka caan na ka pek tikah lunglawmhnak tampi ka ngei. Sinain a hram zong ka thei sasai rih lo, a dong zong ka thei sasai rih lo i a tan ka tim dep dengmang in ka vun luh tikah chim le rel awk ti zong hi pi te cun ka vun hngal ta rih lo. Sihmanhsehlaw hi kan ṭuannak cun tuah hin cun lungtho thanuam tein pek ahcun aa zuam te ko lai timi tu kha vun chim ka duh i kan khua kan ram sersiamnak ding caah kan pa le kan u le kan nau le pawl an nan rianṭuannak cungah aa lawm ko ti tu hi vun chim ko rih ning law a dang tu hi cu kalpa ah ṭha te ruah lai tiah ka ruah. Zeipi pa chim awk zong hi ka vun hngal ta rih lo. Ka lawm. Cu agenda palinak si lai. Meeting kaimi paoh nih master planning structure cungah ruahnak chuahnak le remhnak si lai. Mah le ruahnak cu ka tu hi te suainak ca cu. Thiam cu kan thiam lo nain kan ṭha na i ṭuanvo nih a ngeih caah mu kan upadi zong ah kha cauk tete kan phiatmi hna khan a um dih ko i upadi zong a um i upadi sipin dai pak in ṭuan ding kha si. Nan ṭuan tikah pitu hruaitu pawng nan ṭuan lai ti kha si ko caah zapi tel khan ṭuan a haumi si ko. Cucaah cun zapi nih nan vun chim hlan ah pakhat te hngalh awk ka vun chim duhmi cu master plan kan suai tikah hin theih awk ah biapi bikmi cu kan culture kha theih hau ti si. Cuticun kan vawlei sining zong kha theih hau ti si. Cun kan lek umtu dan zong kha theih hau. Cuti cun hmunhma zong kha zoh thiam a hau. Mah ti cun hmunhma tah thiammi nih an tah hau. Cuti cun acozah he pehtlaih hau. Acozah he pehtlaih hau kan ti tikah hmunhma petu hi cozah an si. Myone Htwe Ochoyi in Khayan Htwe Ochoyi in Pine Suya tiang kha si. Khakha tlamtling te pehtlaih hau. Cuti cun acozah nih hna tlak ning khan hmunhma pekmi kha fehter a hau. Fehter hau lengah maka hmunhma kha zapi paimi hmunhma a si caah zapi he aa pehtlaimi khuami zapi he aa pehtlaimi hmunhma a si caah a kilveng tu kha pakhat pahnih nih kilven awk ṭha lo. Zapi nih kilven hau. Zeitindah kan kilven zeitindah mah hmunhma kha him seh tiah kan kilven lai. Amna bia Chin Convention Center tiah kan ti. Kan sok cang atu. Atu i thlacamnak tlang le atu khuahmun thar karlak khan si lungput tlang karlak khan kan sok cang. Eka panga kong kan sok cang. Mah Chin Convention Center kha vei tai nai zong siseh zei paoh te ah vei biaknak lei lawng zong si lo lungmui i kan dah zong ah khan tampi hman khawh ding kha si. Cu tikah khan Mah kha hmunhma kha atu ah Chin Convention Center pi kha kan sa kho rih lai lo, kan tuah kho rih lai lo, lam zong kan tuah kho rih lai lo tikah a hmunhma te kha kilven hau. Mah kha zeitin dah kan kilven lai timi kha thuk ngai in ruah hau. Cucaah cun Hakha hin keimah ka hmuh ning ah mu Hakha mi lawng te kan si ko hi. Hakha mi cucaw kan hmang tuk. Hmun lawng mi hin a phung ning in pekmi si loin duh poah in va cucaw i dum va tuah asiloah inn va sak ti kha a tam tuk tikah kha cucaw khai tin kan ka kul khawh lai timi te kha thukpi in ruah hau lai. Cu dih cun lam lam hi zalampi le lamtleng tiin um si kaw lam hi biapi tein kan ruah hau. Cu ahcun lam kha survey tuah i a thiammi nih lan u zong kha an kan zohpiak hau hnga. Cu zong cu master plan i atu structure a suaimi ah khan ruahchih a hau hnga ding ah ka ruahmi si. Cun a biapi bik in town planning hi town plan na pawl urban planning a thiammi pawl hi biatak tein bochan kan hau. Kawlram chung lawng hmanh si lo ramdang hmanh ah bawmhnak hal ti usih law ti kha duh um. Mah te cu ka vun chim duh. Cu dih cun engineer hi civil engineer zong si siseh, architecture zong siseh, a dangdang engineer pawl hi tampi kan hau lai. Cu zong cu ruah chih a hau ti ka ruah. Cucun a donghnak ah ka vun chim duhmi cu fundraising timi ah khan Yampung ngui keisa ah hin a zei paoh siah thil pakhat kan tuah lai ti tik hin mi bawmh hal ding phun lawng te khin kan thinlung ah hin a tam deuh cu kan um kanmah kudain sa in mu. Sihmanhsehlaw kha kha bak kha kan hlok lai. Mi bochan kha si rih loin kanmah te bang Hakha pumpi nih zeizat maw thongkhat cio maw siloah thong nga cio maw thong hra cio maw kan vei yini mah mah ti kan tuah hmasa lai timi te kha mah kha biapi cheu selaw zo Hakha pumpi kan tuah hlan ah kanmah committee vial zong nih kan kan ngei tawk mu zanga te thongkhat zong kan ṭheh hmasa lai. Mah khan i thok selaw cun sipin dai lo ngan atu sipin dai rian hi a kauh tuk caah atu acozah zong nih hin atu Chin Pyine Suya phuai nih hin a tlaihmi ṭhan ah pakhat te cu sipin dai hi si amah kut bak si. Cuahcun hmailei zong hin kan cozah zong kha duhsah duhsah in vei ram ṭhanchonak caah hin tampi khua ruat te hnga ding a si caah zeipaoh si ah zapi Hakha pumpi in a si khawh lo hmanh ah vui hnih hrawng maw ṭhen hnih hrawng ṭhen i luṭhu chin in puai tuah kan i tim sipin dai lei in upadi le ni upadi kha ṭha tein cawnpiak kha kan i tim. Mah pa khan hi town planning kong hi master plan hi chim chih usih ti kha ka duh. I ka bia sau deuh lai caah a tawinak ka chim sisi ahcun sipin dai rian hi sipin dai upadi le ni upadi hi kan zulh dih sisi ahcun kan khuaram ṭhancho lo awk ṭha lo. Mah kha si kan zulh lo bia kha si. Cun ṭuanvo ngeitu kanmah zong nih ṭha tein kun kan sin lo, ṭha tein ayi kan zu hna lo, ṭha tein kan cawnpiak hna lo. Kha zong kha kanmah chambaunak. Cu lawng si lo, mipi nih hin zeitindah ka tuah lai ti hi a hngal lomi zong kan tam tuk rih. Cucu cawnpiaknak cu luṭhu sin in puai tuah ding hi kan i tim. Keimah le sipin dai kawm ding kan i tim. Mah cun khuadang ah kal lai, khuadang ah ka tuah rih lai kha. Khakha si caah khan mah pa khan mihi master plan kong hi ṭha tein i cawnpiak i chimh kha kan hau lai. Mah kha theihthiam dih hnu ah mizapi nih an theihthiam dih hnu ahcun zeipaoh si ah zanga thongkhat te kan khua kan ram ca te si tiah khan cun cheh cheu ko lai ti ka zumh. Mah te kha fundraising ah khan kan hram kha mah kha si ti kha ka duh. Hmailei ah kaupi kal hnga ding a si caah hmailei tu ahcun zeipaoh si ah kanmah chung lawng zong si lo kanmah leng zong in tampi khuaruat ko an te ko lai timi kha zumhnak ka ngei. Mah te cu tawinak ka vun chim duhmi si. Atu i saya cung nih a vun kan chimmi kha ṭha tuk kan ruah lo pin zeipoh tlamtling ting ka ruah i sihmanhsehlaw ruahnak tampi aa fon cun a tling chinchin lai. Cucaah cun nan ruahnak kha vun chim cio lai ti kha vun chim duhmi si ka lai. Asinain kan harnak cu kan duh ning in vawlei kan hman khawh lo a si. Hi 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 vai kei cu ka phan bikmi si ko. Ka lawm tuk. Kan khua kan ram hi zeitluk in dah i dawh seh tiah nan ti ko nain khuacaan nih kan duh ning in vawlei kan hmuh khawh lo tikah hin thinlung a fak tuk. Kan vawlei cia kanmah ta a simi hitin selaw aa dawh tuk hnga kan ti rumro ko mi an vun kan khen le vun kan kham ahcun thinlung he kuai ding aa za. Hi a tawinak zong a si kho men i a saunak zong a si kho men. Hi kan hmun le kan hma hi ka phan bal ve lo. Zarhteni kha Jubilee lungphun kong he pehtlai ve ding kan tuah i mah ti khuabawipa nih kanmah khualung khuabawipa nih tlang ah kan kai lai. Hmunthar ah khualun vialte kan kal lai tiah ti e ti cycle in a ka pek ve. Kan kal le khem in kan i hngak. Solo i vuanci rat ve ni ka si. Tungbing kha kan hlan, Laithak kan hlan, cycle kal hna, kan khuapin tlang cu kan va phan. Hin kan hung kai deuh, khua kan cuan deuh, kan hung kai deuh, khua kan cuan deuh hi Ka thinlung ah chuakmi cu vawlei cungah khua ṭha bik si lai cu. Malaysia ram i Genting Highland hi ka phan ve nain hi nih na tluk te lai lo ka ti. Zotlang ram vialte a lang dih, Khualsim ram vialte lang dih, wei Ruantlang vialte lang dih, cun Fiangkhuatonnak hrawng lang dih, cun khi Pupi tlang hrawng ziah hi hi Singapore bantukin tlang le tlang hi Skyway in tlawn khawh si ko thung. Ram rum ram ṭha vawleicung ram nih kan tuah piak hna selaw vawleicung ram ah a ṭha bik si ko thung lai ka ti. Kan umnak hnga fing le tlang khua ka vun cuanh tikah ka lung a hung chuakmi cu aw hika i a ummi hi cu sai sia tampi kan chuak. Lunglennak ram a si. Cun pahnihnak ah ka bia sia tampi in chuak lai ka ti. Thlaphan thiam tampi in chuak lai. Lung a leng tuk. Khua ṭha bak a si. Ram nuam tluang hman ning maw chilchil lang lai pei tin khoi maw riphi si zi khua te kha lungleng in ka ngai riang ma tawn timi khua hi mei si te lai ka ti. Cheukhat kha vai na hau tlang lei i kal na hika vat bo vat tlang tiang kan vung kal i makan ro zung ah chuak lai i hika rawn hi Japan nih hostel nganpi pathum an sak te lai. A fing le tlang lam ka vun zau tikah hin kan fale man hi an rawk sual te lai ka ti. A nuam tuk. Strawberry chuak lai vawlei ṭha tuk. Cun sapici hi tampi chuak lai timi khi ka vun hmuh. Cun tolang cho zong khi um. Cun liang den chuk zong a um. Cun velphei lamhrawn tampi um caah a phi ka chuat mi cu tungtai ṭha tampi chuak te lai. For bisa kan i tel te lai vawlei cung tungtai ṭha ka ti i kan vawlei te hi kan khua kan khuathar tlaknak ding hi ka fak tuk. Sai hi si ah can a duhmi cu hmun rak sok zok ko ka ti. Ka bia phan a duhmi rak sok zok ko ka ti. I hi tluk khin vai a ṭhami kan khua le kan ram si timi te kha vun chim ta ka duh. I saya cung zong hi ka rak chimh bal i atu ah vei khi vailam tah tung kong he hin kan rak buai tuk i vai bia zong hi tampi ka chim i vai hmunthar kan tlak lai tiang hi vai ah kei cu tadin ca caan lengmang khi si warning zong ka pek kan khualhun pawl zong ka ti hna vai hi media rak rel lengmang thong zong ka tla te lai te sanan ka miphun le ka ram ca zong ka tla ko lai nan chan chung hi ar fir za ma tlak ti zong nan ti sual men miphun le ram ca ka tlak lai ka tlak cun te zong ka ti hna Kei cu vei Tito vunci nih warning a ka pek cang ka si ka ti hna i ka leh lai ka ti i papui nih um rih ko zen tam tuk in nan rawn i zen tam tuk rawn nih cu liang cu sok ve phung si a ka ti i Pu Khua Kung nih a leh hnak hna i media pawl nih kan ṭial ngam lai hihi cu kan ṭial ngam bak lai a bia fak tuk ka hi chim duh mi cu Atu ah Sia Cung zong cu khi eka 40 nan timi khi zeimaw project khi ngei zok u inn le lo ti bantuk hi ngei zok u ka ti. Cun makha a rak chang atu i refugee vawlei ah a lutmi rawn pahnih palek zong nih hmasa bik an vahmi inn hmanh an saknak hmun rawn ṭhaṭha biakinn sang nih cun vei Carson thlan khi ṭhial a si sual ahcun baka ba khi vawleicung tourist man nih an tlawn duhmi si te lai a timi rawn le a ṭhang rawn khi keimah ka thinlung chung te cun atu hi vei Chin Senṭhan ti ma cu silu oh cun silu le amio temi Senṭhan oh hi bak nih kan ti zok lo zeicahtiah tu ah khuahlun in chimmalnak ah aa tel ve mi ah hin khuarung cawng aa tel cu kha cun natral ah aa tel cu mah hna nih hin kan rolh sulai ti Makhakha cu chim khawh si lai lo cu an i tel ve tikah hi tluk hmun rawn ṭha hi ka ti ma ca cun kan daithlang sual lai maw kan i thawhlawh sual lai maw mei pakhat khat nih hin kan vei lo cun nga lah si lo le phungki khuarung chawng ah an va le puran hun hlo kan timi zong khi a vei nih khan a pek ve caah a sining nih a pek kha te na kha ra lai atu kan duh lo bik mi cu puran kan ti atu khu si lo po kan buai lio nizan ti ni ka thei hna cun palek nih a cung zong an vah cang an ti hi hi dawh kan ti cu Khakha nih kan in bawmh hna lai kan ti lio ah kanmah tein kan cawl lai nan ti. Kan i cu tamada pekmi chungah kan tel. Zeihmanh kan ṭih lo kan dam. Kan ti kan ah tein kan cawl lai ti. Mah ca cun ka bia sau lai caan atu chim ka duhmi ma cucu hmun hi Chin Center timi le vai Women Center timi le vai van lo ding fek tein tlaitu a si timi kha chim ka duhmi a si. Cun atu ah vai khi hmunrawn ṭhapi lunghmun rawnpi kha inn hi sawmli sawm kan sak cang. Hika hin khuabe le beu tein lut lai. I khan kan i khualum khi atu i a rawn ah khin kan hung zuang lai i khika khin zeidah mi lai ti vai car hmun khi sanching hi car hmun an ti. Cun tennis kun um lai. Cun a kuak ka zawn ah khin settui zung an ti. Ka lung fiang lo settui hi na ba sai le settui ku chung rak um bal mi lo minung kan i tlum lo cun a si kho lo ti. Cun kep lo lungdonh lei ah tlawmpal an ti. Cun atu hi tiphul lampi lei a rungmi te hring khi high school level in hmunhma tiah a hranpi an tuak mi a si. Falam lam lei khi cu khumpang in a thlak deuh ca hin kan um duh deuh lo an ti. Ima kha atu i ka hmuh ning si. Ima ca cun atu ah a donghnak ah chim ka duh mi ko. Zarhteni ah khan Khuathar khuabawi cungah khuahlun khuathar Hakha kokek funtomnak bu kan ser. Cucu mi dohnak a si lo, mi dalnak a si lo. A dang peng le tlang vialte fellowship an tuahmi he hin hmailei ah Hakha Laitlai zong hi vei rianṭuanṭi kho sih, i bawm te seh timi khi kan duhmi si. Cun kan pupa nunphung a ṭhami tete tahchunhnak atu ah latpe latzu kan timi hi hlanlio kan pu kan pa le hna nih ṭhimthio siaukiak an thlau hmanh ah a ngeitu nih an ser te lai ti an lungthin a rak din ning kha khate hna kha fim kho seh kan ti. Tahchunhnak ah rungtlang timi rung le met timi zeidah sullam si zangthai thor vanlawng thil hratnak lungtat chiah ti zeidah si sullam ti te hna he vai hai le zei kan chuahpi te lai kan ti. Cun a donghnak bik kha kannih cu upa bik kan si caah atu i ṭhawng pali ning chungah a ṭha ko nan timi chungah cozah lei in fak tuk i dohdalhnak a chuah si cun khuahlun le khuathar kokek nih kan dirpi lai. Hi ṭhawng pali a ṭha komi cungah vei si lo ning tuk in a cozah nih a vei si cun hi kan dirpi hna lai, a herh ahcun kan ap lai ti tiang khi bantuk in kan ruahmi a si caah hin vei lungtho thanuam tein vei kan u le kan pa le a fim a thiammi tete kan in ngeihmi hna nih ral ṭha tein vei hmai ah thong in kan hruai u law kan khua le kan ram ṭhanchonak le dawhnak hi phunphun in vision kan ngeih bak ko ti chim duh tampi. Hi kan i lawm tuk nan zaten hmaizah upatnak kan ngei ko. Ru lo pin kan ca thong hna hi Zion ah ṭuanvo kan dak piak i ni thaizing hna amah pumpak nih khika hmun college hmun hna ah thlacamnak te hun kan tuah piak hi kan i lawm tuk. Ani hi Hakha holh tuk te in Kawl holh hi thiam i vuanci chawh hman kha an a khul a har ngai, a lung suk ngai, a thlacam kha. Cu kan i lawm ngaingai tu hi caan ṭha kan lai tu zan zong atu zan zong ah hin meeting a vun kan kan kai pi khawh hi a zei pi pa ruahnak a kan pek lo hmanh ah kan hna ngam Hakha kan ca kan hna ngam timi te kha a sin a lawmnak ve chim chim chih ka duh. E cu ca cun a hnu bik meeting ka kai lo yo cu ca cun amasai kan va kal i atu i a chimmi sa chung a chimmi vialte kha an hla umbrella chungah luh hnga rit hnga mi si a te si rin cu tiah ka ruah. Cucaah hi a hmasa i city planning ca i kun kan sin i kakip kan va kalnak vialte kan hmuhmi kha maka kha kan fehter cang maw? Zu pakhatnak hal kan duh. Maka kha kan fehter si ahcun maka kha kan fehtermi chungah atu a chimmi vialte kha zeitin a ran kan tuah lai timi kha biatak tein a fiang lai timi kha ka thinlung ah a um. Cucan maka city planning ṭha tein kan tuahmi kha a feh ko a si ahcun maka nih khan sur bang a khuh dih lai i maka chung rianṭuannak kha cu an hnel tu in a ngan tiang ṭha tein kan sui ṭhan lai hi kan fale tete cu te biak te zong an um i hi sa chung te hin A ṭih chung cu an nei lo nain fimthiamnak lei in a kan cawnpiaktu kan pale kan nei hna i anmah tonmi chungin hihin hin ṭha lai hin hin ṭha lai timi kha biatak tein Kawl holh i hna nu sel khui dan an cheh khawh lai an kan tuahpi kho lai timi kha ka zumh. Mah belte cu atu chim bantukin kan suainak thawng in si lai lo i biatak tein anmah sinah thi thi nun in kan tan hau lai. Anmah sin i thi thi nun in kan tan lo si khin cun an lam an tah hui lai i cu e kha ti kha ra hui lai. Cu zama kha cu biatak tein kan zuam hau lai. Cu cun maka kha city planning hun kan va sin kan va kalnak vialte chung kha atu hi a hluat cang maw? A dihlak in maka kha an confirm kan tuah cang maw? Fehter kan tuah cang maw timi kha pakhatnak ah hal kan duh. Hi cu ca cun atu ah khan kha kha fehter hmasa hnu ah khan atu ah kan suaipiakmi sa chung ah kan suaipiakmi tete committee phuainak tete hi a ra te lai. Maka ra lai in amah le ṭuanvo khihmi tete kha a ra te lai i mak te khan ke sin ke pakhat hnu pakhat te in kan vun fehter ah cun tlam a tling khun hnga timi khi pahnihnak ah ka hmuh. Cun a pathumnak ah hika hin second inch way tiah kan timi te hi lam reserve ka kon kan timi te kong kai hi a vui hnihnak meeting i kan vun chahmi te hi atu ah hin kan tuaktan cang maw timi te kha ka lung a um. Cu tan kan hnulei zong ah kanmah sipin committee he a thawkpu committee he biatak tein meeting kan thu i vei ah HBC ah tha tein zapi general meeting pi nih committee an kan phuah i tu hi tuanvo kan la cuahmah. Cu ca cun kan kalam rak seh ve hi Zokhualam rak seh tiah kan tinak a si theng lo. Loklung lam rak seh, Matupi lam rak seh tiah kan tinak si theng lo. Cun khi kali ah hin cun ningcang tein a kal zuahmah i Kalaymyo lam hi cu nihin tiang ah cun hmun hmun thar kawl a hau lem lo tiah kan hmuh. Cucaah cun Matupi lam le Kankaw lam hi cu lam a pahnih ve reserve lam cu kan ngeih hrimhrim hau timi kan thinlung ah a um caah tu committee kan phuai dih cang i atu hi a rauh hlan ah ve Hmandaw lam le Hmandaw lam le hi ka lok lei lam hi phun chit kan tim. Hi cu caah cun kan duhmi cu phundang zong an ruah lai. Loklung karlak le Hakha lakar lam lung a fek ti lo. A rawk dih cang. Cun hi Zokhua karlak le Hakha lakar hi lam a rawk dih cang ti lai. Zo hmanh nan lai pui ki a ra than te lai thim a ra a ra ti thiam lai. A ra lai i zei ti tiang la kan hlen lai timi te kan lung a um. Cu ca cun kan duhmi cu hika i hmanrua nih a kalmi lam ningcang tein chaklei lam um zong thlanglei lam um zong ah hi zeitin dah kan pemh khawh lai timi hi biatak tein a cozah tu dah tin usih kan ti tu hi Pi Thawng Su lam Wunci sinah cun phan cang. Wunci so sinah phan cang. Ca kan ṭialmi. A zeitin dah a Jesuh te lai tim cu kan thei lo. Cun mah belte cu mahi hi lam kan lim hnu ah loklung atu fingmual le i sai in vei in vangkem in ra seh law din lo ah din lo in Lungkhuai. Oh, lungkhuai in ra seh mah khan tla seh ti kan duh. Oh, atu ah hin a kim than te lai e loklung le Hakha kan i hlat kho te lai lo. Cun hi pahnih hi cu zei khom si man tu u timi hi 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 kan sipin uk tha zong um. Tha te meeting ka te committee pasarih kan i phui e tu hi kan la tu ma. Hi ma kha a ca zong kha pi thong su wun ji sin sin ah ve so lu yu ji sin ah nang man ne lo bek lai kan di ta tha tha kan tha tu kal zang ama zong kha te ve. Cu ti cun tu hi kan tuah cu ma cu ca cun nei khom si man se lo biatak tein ve kan thihri pi lam ah hi pahnih cu kan ser hau hnga timi kan tuah hi ka lei cu ti hi ran kan tuah cu ma kan kan te lai kan zoh lai i a ṭha deuhmi timi phun te kha fu le ṭha le kal khawh nak in kan tuah lai khi ka hmun lam hai ummi vialte din te zong kha ningcang te ta kan lak khawh lai timi kha kan van tuah lai ma khan kan i bawm lai cu kan i lawm cu cun hi kan a sui mi lawng te ma vialte kha a tuah i khal mi kha khun tha ten kan confirm cang mi a si ahcun hi a sui mi nih an hlup dih lai i ma kha na chim mi vialte kha an da rel chungah dah dih lai. Mah ta cun mah khi te khan duhsah duhsah te chitin kan kal te lai timi te kha a ṭha hnga maw timi kha ruahnak pakhat ka chuah duhmi si. Cun vei kha hika hi a suimi chungah ka thinlung i ummi cu khonvinak kong kha. Khonvinak timi hi upadi nih a khun a pioh ko tu si ahcun cia kan pale lawlaw tuanvo neimi ta chan ah EO lawlaw mu sipin kan mi le sipin zong sia i dangdang sipin zong sia maka kha kan rian tuanmi Hakha chung i kanmah kuang keuh ka ti ko lai ruahnak biatak ten a kan chuah piak khomi ton tuanvo kan i pe kho ko lo khonvina ah khan mah i hi hawhnak cu pei maw ti tiang hi ni ni amah nih kan thui ni ni a kan hi hawh i amah thong in meeting tampi kan tuah cang planning tampi kan sui cang maka kha ve ah ve kong ah khan khonvina kong ah khan maka khan a si thiam maw a si thiam si cun ziah ma kha a luh ve lo timi te kha si ruahnak kan kha luh ding a si ka lawm. Pakhat te zong tha tuk tuan nan kan kan i lawm. I nihin meeting kan aumi hi structure kong si. Hi structure kong si caah zeidang kong tu kha main committee ah ceih te usih law structure atu a kan chimhmi te tu hi mah te bak te hi ni nih ceih usua ṭhai te ka ruah. Cun ka pa nih a kan halmi a fek dih cang maw timi kha a fek dih cang maw timi kongkau ah khan kan hnu le khan kan fehter cang nain a chambau rim cu hi si ti ahcun Youth Center, HPC Women Development Center, HBA ti si HBA Women Development Center cun Chin Women Organization timi le atu i chan te chimmi CWIM a bau rih Mah kha hun kawl ṭhan ding kan ti. I ni hleili thla ni hleili tu thla ni hleili kan meeting si ko. Aho hmanh kan i au manh rih lo tu hi. I hmun kawl hi ni khat ah dih lo cu. A hmun ma kan va lam tikah khin ni ni thum motor zong si sin hau, vei hau motor zong kha a man hau ti bantuk kha si. Cu ahcun kan i khawm hna lai kan va zoh ṭhan te lai ma hnu ah memu committee kan chuahpi ṭhan te lai kan ti. A dang tu hi cu a fek ko tiin kan ruah. A fek nain a hran in a fek kan ti lai cu. Medaing pi nya taktak an tahmi si rih lo. Mah kha ṭha ting kan hmuhmi kha si rih. Mah kha tuah ṭhan te ding kha si hnga. Nihin kan ceih hngami cu structure kong hi si ko seh. Zeidang ceih lo in mu. Main committee kan auh te ko lai ca khan rak thei thiam ko law. Structure a suaimi cungah hin atu ah a tawinak in cun main committee um lai, chairperson um lai, convener um lai, information pawl zong um lai, fundraising um lai. Mah ti cun land record zong um lai, media zong um lai ti bantuk. Cun member zong tampi an um lai ti bantuk kha mah le kan dah te a vun timi te cung ah khan mah te kha van i sui ni ta usih Oh, chairman dia than ning lo. Maka kha ka ruah chap ding thei zong kan nei lo. Cun a neimi kan um le ve tu si a tlamtling khun ko rua tiah ka ruah i mah kha vun fehter ah. Pakhat te cozah he i pehtlaihnak timi ah khan atu lai atu nai khan kan hnulei zar khan khan chu mu kha mun tlai ti se ko rei ya si si sa mu atu i tlawmpal te kan i cuh nawn mi hmun kha ke atu hi ka hi khuahmun thar kan ti lai cu mi hi lungphun tlang cu si i kokek harnak a tongmi kan unau hna caah hmunhma tuahmi si i cun hi Nahau tlang si kaw mei zong hi kokek harnak a tongmi caah hmunhma tah piak lo lio lengmang seh ti dengmang cang. Mah chung hin telhmi thil hi tlawmpal te atu hi kan i cuh deuh caah tiau in sok lo lo ko si te kan ti khuanu khuapa atu i ka pa zong kha a tel khuanu khuapa le pastor pawl kha ca kan ṭial kan ṭial i ma kan khe cun mun an ton cang si kaw a sui a phui a kha a tin te hnga ding si i ma hin hi hospital aa tel ma cun vei hi city hall aa tel cun Chin Convention Center aa tel cu cun hika hin shopping mall aa tel mi shopping mall hi a di hi si hmun rawn ṭha taktak si me di hi kau taktak bawlung kun hmanh si ko ding khi si cun kanmah nih kan i cuh hmasa lo ahcun zeidang a kal sual lai ti kha phan um caah kan timi si maka si kha pali kha kan sok si ko. Za hotel zung zong si rih. Hotel zung hi kan Z1 hin pakhat, Z2 ah pakhat. Hi Z2 zong hi tlang tluan si, sia cung zong nih ṭha ngai ti kha. Maka si ko, mai hotel zung hi kan sok mi si. Zeidang an hman sual lai tiah tlang bo non ve non si zong ah midang dang zong kan cuh sual lai ti phan um khan kan sok cang si ko. Te, i maka si maka cu avei amah a kal ning tein a kal te lai i a fek te ko lai ti kha zumhnak cu um. Maka si i kha bantuk ah khan acozah he pehtlaihmi ko sub committee te kha um chih salo ko mah cozah he pehtlaih kha hau zungzal hmun pe tu kha mah te kha atu khan na chimmi khan a tel rua lo ti ka ruah caah mu mah te si ko zeidang hi cu tlamtling tuk tin ka vun hmuh ve vun nan ruahnak vun chuah cio lo. GAD ka timi ah khan a si kho lem lo te. GAD na timi ah khan Le land record khan a si kho lem lo. Land record. Cun vei ah hin ti tlawmpal te tam deuh kan chim ta lo ning la mu. Atu kha tlawmpal te ka lei zong ka pa nih chim ca khan tahchunhnak ah chairperson kan ti convener si lai kan ti tikah hin tu kan chimmi khi si. Kan pa le khan si hau kan phun ko. Cun ku chairperson ti bantuk ah khin a ṭha ngaingai mi cu hihi vei si rianṭuan ningcang hi a ngan ngaingai mi si i cucaah cun khua le ram ṭhanchonak kong he pehtlai in cozah he aa tong lengmang mi minung hna sin a ṭha chinchin. Cucaah cun tahchunhnak ah tu ah hin a ṭha ku te a ṭha ku piu ko ti mi si mah hna zong kha tahchunhnak ah maw mah pawl i hruaitu pawl kha bu chair te bantuk kha si ko hna seh bantuk mu. Cun secretary ah cun atu i kan chimmi vei ah khan zeidum rih cu miu miu CP committee te kha bantuk pawl i kha ko tong ko i kan pa le kan tilai te mai le structure in ka lai kan thei kho lo sihmanhsehlaw khuanu khuapa aiawhtu vialte mu khuanu khuapa zapi aiawhtu khan mah khan si ma ko ko tong ko pathum kha mu kha kha pawl kha ku chair secretary joint secretary pawl hi anmah hi hmunhma la hna sir ṭha ngai ding cu ka ruat. Si si si. Cun hi bantuk zawn ah hin khua le ram sernak ah hin treasurer assistant treasurer an timi cu kan khua le kan ram ah hin tangka he pehtlai in tawnghtham a rak thiam cangmi pension na pawl maw kan nu le kan pa le kan ngeihchunmi hna finance kong a thiam ngaingai mi pawl kha ti bantuk zawn ah treasurer le assistant treasurer cun upatmi minung an si bak hau. Hika zawn a ṭhumi cu upatmi minung an si lo ahcun kan cozah pi nih an kan upat piak lai lo hi committee hi. Cucaah cun cozah rianṭuannak ah pension na si fawn rian an ṭuan lio ah upatmi pawl mu kha pawl kha kan nu le kan pa pawl si kho hna sehlaw information communication center ti bantuk hi cu mino deuh an si ah khan a poi ti lo. Mi tei ngaimi mino deuh mu cawlcang kho ngaimi ti bantuk cun fundraising officer ti bantuk pawl hi cu si kho sehlaw cun tahchunhnak ah kanmah chungah cun pakhat ke ṭhu ko lai i amah belte pehtlaihnak ṭha ngeimi si lai. Minung tampi theih hngalhmi zong si lai. Tahchunhnak ah maw tahchunhnak kan chim si ahcun sia pawl ti bantuk pawl hi tahchunhnak ah annih cu upa an si. Ramchung ramleng minung nih upatmi zong an si i kha kong ah rianṭuan kho an si tahchunhnak ah amah he amah in a nau le te zong tampi nih khan amah sinin te tampi bawmhnak kha lut khomi ti bantuk kha si hnga ti bantuk kha ti. Cun technician pawl tu kha cu anmah le zawn cio khan si ko hnga. GAD representative kha hei ti, Land Record Department representative kha hei ti, kha yai maw mi une sin kha cu ka thei lo mu, zeidah le tuih cia deuh hnga ti kha cu um ko hnga. Cun civil society representative kan ti tikah hin Laimi huapmi Chin civil society representative hi siter ka duh ngai. Statement a chuah tikah a ṭhawng deuh. A ṭhawng deuh hrimhrim. A ruang cu national level ah khin forum ah paper ṭin lengmang si. Kan kong chim lengmang si tikah national level tiang hi tahchunhnak ah zeimaw zeimaw issue kan neih te khin a kaipi khotu hi Chin civil society representative pakhat hi a hau ti ka ruat. Cun media representative zong te cu ti hnuah cun religious organization representative kan ti tahchunhnak ah HBGS te bantuk hna ṭha ngai. Cu ve bantuk in Thawng Baptist Churches Thawng ke Thawng Churches Minister Fellowship i au ṭha ti bantuk kha mu kha pawl kha hi cun a bawmtu zong siseh ti bantuk khi khi kan si har tawn na ten mu a tam tuk ahcun te thil hi kal kho tuk tawn lo. Ca khin tahchunhnak ah kha hawikomhnak a huaptu mu a vei a huap khomi hruaitu ti bantuk cun women youth cun members ah cun tahchunhnak ah khuabawi pawl khuanu khuapa pawl timi pawl cu members ah cun tel lawng ṭha lomi si ti bantuk te kha tahchunhnak a tlangpi khan a huap hnga i cucu a tlangpi tein hika zawn ah hika in si pah hna seh ti kan ti duhnak zong hi hi ming committee hi cozah zong nih kan upat piak hna seh. Cun cozah lei he pehtlai in thil sining a theimi nih khan ming committee meeting kan ṭhut fatein hitin cozah lei program a um, hitin ṭhanchonak rianṭuan ah hitin a um i hi chungah hin kannih nih zei hi dah kan i hmaithla ti bantuk mu ruahnak kan cheu kho tu an si hnga i kan lam kha a tlawng deuh hnga maw ti kha tlangpi te kan highlight kan tuah duhmi si ma thiang salai ti nak si hrim lo pumpak Hei hi information le media hi a dang ten ma then lai hmun khat ah fun khawh si ma? Information and communication officer hi a vai media he ban i dang deuh. Media khan kan dah hi a dang ngai te ni cu okay annih cu maw bet lei lo mi si tikah khan kanmah zong kha an lungtlin lo ahcun an kan thawh ko lai. Ke annih cu bet lei lo mi si tikah maw a zei paoh kha vai ah a zohtu an si hnga. Kan sinah hin vei um tinak si ko cu watchdog kan i chiah tinak si ko cu sullam cu kanmah hrim maw kan i palh sual nak hnga lo watchdog kan chiah tinak si ko. Ka si cun ma cun dah chambau mi zeidah um rih lai kan ruat cio to lo. Ka thawng na ruahnak mun chu tuah. Vei hi forum kan sersiam tikah hin te mi hi a cawlcang te lai si ko, a cawlcang rian tuan te lai ma tikah khan vei a cozah lei kap in tabaw lang u si thana sia sipin dai sia natala sia chele sia te ti so lo ngan a tuan mi thana pawl khani khan a cozah budget in a za tawk cu tuah ve lai si ko. Ma cun a leng khan kan mah te kan tuah hnga ding um ve lai si ko te. Ma he pet lai khan ta zeitindah khi ti so i bank khi te khuaram ti so nak khi te atu ah ni na khan mirang pawl khan ra si ko. Ke kha chimnak caan kan hmu lo si ke nai mu ji ung sang nih khan a chim pah ko i atu kan umnak nga hiat kuat kilvennak dok pi tuk ka chia cu ma kha jaika zong kan tin jaika zong kan tin i vei tikah vun so le matin kan tin tikah khan anni nih khan mi paw kha usan pe ti lo highway tu kha usan pek ti bantuk a si. A luat lengmang kan khuaram sersiamnak kha mukin khuhlun khuhlun ka ti ko lai cu sang ngai maw sanga sangruk kilvennak he kha bantuk si tikah atu khuathar atu bantuk i planning kal hngami khuathar zong kha sersiamnak kha tampi hau tikah cozah lawng rian si kho lai lo. Mah te kan tuah hnga ding ve tikah khan mah he pattet kan komti pakhat sak komti pakhat ta um ve salu ta na chimmi chung in a lut kho maw engineer te hna zong nih tel hna mah khan mah te kha ta the chia tha lem tha Si a tha tuk ko ma kha atu kha ka hei chimmi kha mah kong kha cu kan hei chim ngam rih lo i mu atu kan hei chimmi tiang tahchunnak ah atu a khan tlawmpal te vei tuk hin kan ruah caah si hi cu a tlangpi hin sipin nih an kan hruai lo ahcun a si kho. tuk ding kan hmuh lo caah khan chair hi cu sipin kha a si te ko lai ti kan hei ruah caah mu tahchunhnak ah mah lawng khi rin loin atu i department kan langhtermi chungah khin municipal department in te mah in pakhat representative ti bantuk hna kha van te chiah khan a sual lo ti bantuk mu cun a dangdang ta zei pawl dah um rih ti kha khi committee chungah chap nan duhmi mu hi rianṭuannak ah hin vai tel lawng ṭha lo tahchunhnak ah technician ka timi ah khan tahchunhnak ah engineer hi town planning expert cu an hau ti hi kong he pehtlai in theimi cu an hau lai i cun atu ka chimmi te hi treasurer le funding vai hi funding fundraising officer kan timi hi le fund mobilization kan timi te hi tlawmpal te a van i dan deuhnak cu mu fundraiser tahchunhnak a thiam ngaingai mi hna khi funding khi fundraising officer kan timi hna khi an ko na tein khi zeitindah funding an kawl lai timi lei kap i mobilize a tuahtu te khi expert um ahcun tangka tampi kan herh lai cu mu. Mah kha tampi an ruahnak kan cheuh khawh lai kan hei ti bia khi si technician tabawi kan chiahmi hna kha si. I cu chung ahcun aa thuat tuk timi zong kha zoh khawh si i vun chuah ding te le vun chap ding te zong cu atu na chimmi kha hre na siaherhmi pawl kha telh khawh si ko. Telh khawh lonak um lo. Sipin lawng sipin tahchunhnak hei siseh GAD hei siseh land record va si mu cu leng ah cu kan na chimmi ah khan sok lo ye ti bantuk kha kanmah nih van tel ding ah khin a vei kho a si kho a si thiam maw? Tel ti cu vei se ma kha mu. Kanmah Laimi deuh kan tel ko hna le cu an minung mu an minung si ko selaw mah nih khan a pehtlaihter ko lai a ṭha nak kha. Si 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 si. Sok lo U ṭha peng ko cu mu ya ka bantuk kha. Mah khan hin khan khi ramdang ah khin dai pehtlai kho hna. Ramdang pehtlaih tu kha cu tu kan chuai mi nin ma oh pehtlaih khawh si ko. Mai le kau deuh kho to cun pehtlaih nak kan ka ṭheh tu hi. Asinain kanmah tein construction department cawlcangh hmasa kan hau. Tin ka ruah keimah ka ruah nak zei paoh te hi tlamtling tein structure kan sui dih a fek dih member zong kan ṭau kan i pe dih. Ministry of Construction Chaw chuak lai. Mah bawmhnak timi kha te ṭang rih ko seh. Mah bawmhnak timi kha te keimah ka hmuhnak ahcun CBC USA hi te naite zong ah khan an rak tlun lio zong ah khan fak fak ngai in khan tel an duh. Mah chungah hin te. Macun atu HRC tu hi cu ke a small branch lawng khi va si tiah ka ruah. Hika i maw a dirmi khi ṭengnge fate lawng si. Mah tikah CBC USA nih hin mati strong support a kan pek khawh ahkhan cun tangka lei zong siseh ka dir ti lo maw ka dir lo mah na kan thlah la ka dir la dir lo ka ti le mah hi mati van ti ahkhan a ṭha min le USA zong fiang tein ca ṭial ko mu kha mah hi na kan na kan duhpiak mi a si bantukin atu i kan duhmi hi mati si asinain mamtuk tangka lei zong siseh mah lei zong siseh kan herhmi pawl mah pawl mah pawl um mah ruangah mah caah hin tangka na kan pe kho lo ma ti lolo ding kha si ko tiah ka ruah. Mah ah khan cun a dang pakhat mah urban planner kan auhnak zongah siseh expert pawl a dang vialte kan auhnak hna zongah siseh cun kanmah lila i kan khi kan nu le kan pa le pawl an retheihnak vialte zong he aa tel dih lai tiah ka ruah. HRC hi cu keimah lila zong cu operation manager si ka si cun nan dihlak zong hika HRC aa telmi nan si dih ko. Zeitindah rian an ṭuan ti cu nan theih ko cu mu. Very limited si. Mah tikah CBC USA nih hin tampi hi a kan a kan bawmh tiah ka ruah mah urban planning caah hin. Cun anmah lila zong kha an lungtho le mati kan telh hna ah khan tiah ka ruah. Anmah lila zong an lungtho tuk le mati kan telh hna ah khan cun. Cun a dang pakhat cu zei si tiah cun anmah sin i expert lila zong kha an rak tlung kho le mati kan i pehtlaih ahcun. Mah kha pakhat ma cun a pahnihnak ah mah structure kong khan van pial pah ning law. Beisem kan kan fuel system hi kan thleng kho bak lo. Thing kan hmang peng rih. Thing kan hman peng rih tikah hin naite Cawngthia le Leitak lei ka va tlun tikah fah kung hi thing caah ṭha tuk an ti. Mati siah cun shifting forest for fuel hi kan tuah kho le lo ma timi hi ka ruat. Kan ti thing ca hrim bak ah khin eka pahra hrawng khi cing kho si law mah khan thing kha zeihmanh hau ti lo maka lawng khan va hau ti thing ca bak kha mu mati zong khin i i timhmi hmun hi nei kho si ti hi ka duh. Chin sai khin si le. Mam tuk sai khin kha mu. Ti thing ca bak fa kung fa kung te. Fa thing. Fa thing a ti ve ke. Man ko. I atu ve ah khan CBC kha tel kho na sol tha na timi kha ke man ngai ka ti. Asinain tangka kong tel rih hna lo. Tangka kong tel ka duh lo. Tangka in thok kha ka duh lo. Kei cu thok ka cu a minung tu kha tel u selaw. A minung kha advisor advisor in maw zei in maw te. I tel kho selaw a lulu a pehtlai te ko lai. Tangka kong in thok kha theihter zong kha ka duh tuk rih lo. Tangka kong kha poi lem lo hei ti bia. Mah kha an hnu ah khan te anmah thinlung tho tein kan company an i tel tikah cun te a lulu an thinlung a lut tikah cun te anmah nih khan vun chim te lai ti khin An ra te ko lai. An thinlung hi a lut. A lut ngai ko. Ya ti cun tiyo win te kan hal hna lo ahcun tiyo win te an bawm kho lo. Advisor in maw zei maw Atu chimmi committee chungah khan kanmah Hakha mi lawng si lo khan te ramchung ramleng kan i tel si cun kan kan i pehtlaih khawh si cun Si si si. Committee cu kan ser lo kan sak Cu cu chim bantuk khan minung cu ṭheh hrim hna usih. Siar mi tete kha mu. Ani cu kan khua kan ram dawtu an si ko timi paoh kha cu siar tu atu CBC USA rami pathum hrim kha cu kan tel hna hau. Ka cu a tam tuk mi si thong Australia lei zong khan Dukan te zong kha i tel mu. Macun Norway lei zong khan Van Thawng Hlei hi ani hi civil se kum khat rak tlung lai ti bantuk kha mu. Mam tuk vialte zong kha ṭheh dih i kha matin matin si tin khan email zong khan kuat dih ṭhan. Ma kha ṭha men lai tiah ka ruah. Macun a dang pakhat kha a dang pakhat tu cu mah area te kha mu zalo cemetery he i kah li se he kan i za tak le ma ya ti cun long term ca kan i ruah ruang ah mu za lai lo nain hmun dang kha kan i hmuh ti lo ca ma kan i chiah ko i te i eka le se kan timi zong cu khat hman lawng si rih ma kha Macun waste management system hi kan hi zong i ṭhen si lo hngat lo si Municipal dump nan timi hi waste ca si ko men na tiah ruah. Mah hi hmun thum nan ti mah hmun thum fonh ah hin ma hna eka si si lo le te hmun khat hmun khat ah ne eka si hmun thum ah eka paruk si. Okay. Ma ti sia cun aa rel deuh. Ya ti cun mah hi ke oi khat lio ka kan chim bal mi mu. Sandwich system timi hi hmang kho usih law landfill landfill system ti khi si. I mah bantuk pawl kan hman ding si ahkhan cun shift kan tuah hau hnga matin khan maw a hmun kha mah kha si i hnei ka lawng cun a za lo hman ti chim ahcun mah vialte shift ya cun waste management kan tei lo ahcun kan khua kha zeitluk i ṭha i kan hman zong ah khan aa dawh hlei le lo. Mah kha si hnei ka timi te hi kau deuh in khin kawl kho deuh si law mah atu ka chimmi landfill system asilole sandwich system mah pawl zong kha hman khawhnak ding tiang kha mu mah tiang kha ruat chih kho si law nga i ka cio hrawng cu a hau ti min lai tiah ka ruah. Ya cun tamyo lo nge hmai khet tua ma ni. Mah kha main committee kan i ṭhan te lai mu. Ti sia cun atu structure kong te ah khan te atu committee main committee phuihmi ah khan USA lei zong si Australia lei zong si ah Europe lei zong si ah nan theihmi le a thinlung tho ko lai timi kha cu telh ko hna usih phutin kan telh lai main committee kan fehter tikah mail zong nan kuat te hna hnga. Makha nan in tel ve hi hi committee an in tel ve tuan lo kan pek ve hna ti tu kan si lo. Cu kan ruah lo pin tlamtling te tuah ko i mei hi structure zong hi rem ṭhan khawh te si ko. Ah hi cu bau deuh timi kha kan chap ṭhan te hnga ding si ko i kal khawh rianṭuan ding ahcun kar run hlan hau cang. Kar hlan a hauh ruangah kar hlan khawh ding ah khan atu i a suaimi hi ṭipiu ko usih law macun atu meeting ah hin sub committee zong si ah main committee zong ah phoih kho usih law mah phoihmi meeting kha a ṭi cu si rih lo cu main committee ah khan kan fehter hnga ding si caah khan atu in a hran kha ti ko usih law ṭha ko hnga lo mi ti ti kha ruat chin lo. Cun committee ah khan ṭhan ah saya hlei nga hrawng an um i a yet phe vei upa pawl kha minung 25 pastor zong tel maka wun chok mi ba kan phoih mi si phoih mi si maka meeting week khat khan a um tu um lo um lo tikah kei ka kalpi mi vei master planning hi cu Hakha fa ka si caah kem ni thok in ka kalpi mi si maka music ti so i committee ah khan tha tein a mingsan tha tein phoih dih mi si ko nain meeting khan an au lonak pakhat kha cu harnak pakhat cu mi sui an kal dih mi cu pawl kha kha cu theihthiam si. Mi sui an kal dih hnu thim a si dih hnu ah khan kan au kan au lai lo ma tiah ṭin hnu si ca ka ti. Hna nok au duh hlau ti kha sang. Ma cun vikhat thongplen na nih using win te nih presentation an pek lio zongah kan au ve hna lai 25 hi kanmah Hakha a um hnga ding cu anmah kan nu kan pa kanmah kan unau pe si cu tiah ka ti tikah kem tu khan ka mawhchiat. Ma kha si ma ti khan vei au lo na tu tiang si. I ziah an siar si cun sinin song ra ko hna se an siar cun khuathar ra ko hna se ti kha si. Committee kha kan phuai ṭung meeting au le um lo lo pen chimrelnak zong kha atu i kan kan pastor te le ve zong nih an ngei lo. Mah kha ti kha an lungfak i mah ca cun HRC nih zei paoh si a ṭial ko seh committee kan au timi kha ca min ṭialmi kha si. I sihmanhsehlaw zei kan ti lai Khat lei kam zong te cozah lei zong cu zeidik a ruahnak si cu ka thei ve lo i mu. I keimah ka ruahnak ahcun committee i au ko selaw an duhmi chim ko hna selaw an duhmi pahra chungah pahnih pathum te kan tuahpiak khawh hna lai. Kan tuahpiak khawh lomi hna paruk pasarih hi keimah nih tha khan si kan sin piak hna lai a har dan hi ti zong ka ti. Keimah cung tu khan phundang ruah dih ma kha si. Kei zong cu cozah minung ka si cu mu. I akhan ngaingai in ṭia ma ṭia kha cu ka dir ngam ve lo. Ma kha si tikah mah vial ka va chim kei ka vun ci cang. Sihmanhsehlaw kan khuaram sersiamnak ahcun master plan pi ah hin atu mipi kuat ti zong hi aa tel ko. Palhmi pathum kan nei. Zeidah kan palh ti ahcun lam vialte tuah dih hmasa, tiluannak tuah dih hmasa hnu ah inn hmun kha tah ding si. Kuat ding si. Mah kha tuah ti loin lam he inn hmun remh he mah cun inn sak he a pathum kan lut tikah cun kan palh bak. Sihmanhsehlaw Hakha pumpi atu Sipin area hi tung se chau dah tama nga chau student mai chung ahcun mahi te hi cu aa palh hmanh ah a chingmin remh khawhnak caan kan ngei te ko lai timi kha zumhnak ngei. Si si. A pahnihnak palhmi cu si pe 60 lam kha thawngplen na nih 60 lam timi kha 40 ah an ṭhumh ṭhan. Cun 80 lam timi kha 60 ah an ṭhumh ṭhan. Mah kha kei cu ka duh lo tuk i ka chim len nain kei pakhat chim kha cu santlaih lo caah ti khan ṭhumh si. Sihmanhsehlaw khat lei kam ah zeirong dah an ṭhumh ti ahcun cozah nih tangka a pe kho lo. I tuah sernak kha a lang kho lo. Tling tein kan tuah kho lai lo ti khan phang. A caan nih le a kan det tuk. Mah kha si ve khat lei a harnak cu mu. Mah kha si sinain si lo le lam pakhat kha pe 80 kha a ya te tuah u selaw inn hmun kha a ya te kha mu ṭacawng ṭhu te kha motor kalnak tuah u selaw a ya te kha hi hnu ah thil ti khawh tikah ta lam ah center te ko lai ti tikah le mah ti khan cun a si kho lo vei a pe kha kan vei taktak ah cun mu hitin si cu mu zapi kha ko chim duhmi cu lam um tu dan kha hitin si hi hi pe 80 lam si pe 80 cu motor kalnak cu 80 pi hman si lo cu platform um thingkung um datai umnak um tiluannak drainage vialte si mah vialte si tikah khan a tangmi cu 38 lawng si pe 80 lam hi 38 lawng tang mah khan lelan tua kan hman lai ti si thong palen na ko Kawlram pumpuluk i a ṭuichung ngeimi thong palen na an si mahi nak show si cu ṭha lo e te an ti ko nain khatalia hnawhnam lengmang kha si tikah khan an al kho ve lo si lai cu an mang cu zakhat zakhat maw ci ṭhat ve lo nak cu mah tikah chingmi dih khan duh tikah mah tikhan thil kha umnak kha si i sihmanhsehlaw data khan nih cun ka ngei cu chia ngai ve sihmanhsehlaw remnak caan ṭha kan ngei te ko lai ti kha mah ti tu kha hmailei ah mu rem kho kan i zuam te lai ti te tu kha khun lam pakhat te lawng um ti nak si cu Makha makha sia tlawng ceu le sia no cu yan te zong kha ka chim hna tu zing ka khan avat ka chon di le cang ka ti khan ung sang nih tin cun a ka chon i makha zeitin dah kan ti a ṭhat lai meeting au i zeitin dah kan leh lai timi tel hi i ceih hna usih law ṭha hnga lo maw ya ti cun a umtu ding kha kan nu le kan pa le pawl an si tikah anmah kha seichia le chia in kan chia ngam tak hna le ma mam tuk tiang in khan maw ka chim tik hna ah khan siano cung lian tu nih khan cun mati vei an thinhun tuk i mati a kan ti ding si ah khan cun atu mah urban planning tu ah hin cun i tel ti loin a dang zeidah kan bawmh khawh hna lai ti tu in mah kan ruah te hnga ti khan a ti. Natin khan hman te chim ahcun a hram thok te i khi zingtel ah kan i tel khawh lo khan cun hnu zong ah khin i tel khawh dawh khi kan si ti lo tiah khin ka ruah keimah ka ruahnak khin maw atu tein khin um, harnak a tongmi vialte i an aw kha aiawhtu kha si khawh kan i zuam peng cu mu. Mah bantuk in atu tiang zong khin um, uhre te ke um, uhre a um ruangah hin a twin saga vialte khi kan hei theihmi cu va si ko cu mu. Atu ah khin mah ruangah amah zong khi harnak tonter ka duh lo. Asinain khatlei ah kan aw cu a um a hau ve timi kha ka theih. Kan nei kho ti zong hi ka ruah. Cun a zumh zong ka zumh fawn. Mah ruang hin mah te hi cu ṭha tein hin i ruat ko usih law khi amah kha ka pa Thangthang pa kha personal in cun lungwah khi ka ti duh bia si lo. Asinain anih lei zong kha authority pakhat khi ana pakhat kha kusa a piuh ve mi si tikah mah bantuk kha cu tlawmpal te reaction tlawmpal te hi kan neihter ah a ṭha men lai ti khin ka ruah. I mah kha kanmah personally kan aiawh si loin khan mah affected families pawl kha mu mah pawl kha aiawh tu in khan matin matin a si ruangah timi lei in khan kal khawh ahcun a ṭha men lai ti khi ka ruah. I ka pa pawl zong nih ruat chih u law mah ti kha meeting zong au ah a ṭha ko lai nin ti ah khan cun mah kha meeting zong au i zeitindah tuaktan ah ṭha men lai tiah ka ruah. Ca te zong chuah mu matin kan ti ko nain an au lo ruangah matin matin a si mah pawl mah pawl kha timi khan mu facts and figure tein khan ka ti kho si lo ta zeitindah a si hnga. Meeting kan au a ṭha lai si tam ngai te. HRC HRC si cang ca. Sorry cang he. Hakha City Master ke town planning mu he pehtlai in a rak tu ning te cu Ming Committee kan um lai. Cu Ming Committee a chung i Rianṭuannak vialte tlamtling khawhnak ding caah technical support team khatlei ah an um lai. Cun khatlei ah ka lei in advisor nu le pa taktak maw kan i ngeimi an um hna lai. Cun hmailei ah caan saupi rianṭuan ding a si tikah le fund biatak tein kawl i rianṭuan ding a si tikah hin auditor kan i chiah hna a hau lai i cu te cu a um ding si. Cu tangah cun convener um lai. Convener tu cu subcommittee rianṭuannak vialte tlamtling maw tling lo tiah tlangpi a zohpitu lengmang le cun an meeting tete kong zong a thawng a thanhpitu meeting a hrih khotu zong si lai kha convener ka si hnga. Cun a tangah hin a tlangpi in tuni ahcun subcommittee pali um lai i documentary group an um lai. Cun survey a tuahtu group an um lai. Cu din information communication an um lai. Monitoring tuahtu group an um lai. Cu ahcun documentary group ah hin Ena Bia Ṭha hi leader si lai i a hun bawmtu ah Ebenezer le Cung Lian Thawng an si lai pahnih. Cun survey group ah hin Pu Van Hu hi leader si lai i Tei Hmung Sang, Pu Do Tiam, Pu Ṭial Kung hi anmah hi committee chungtel an si hna. Cun information le communication ah hin Chan Bik Lian kha leader a si lai i Holy Tawk Tling Thang le Hlawn Tin Cuai hi annih pahnih hi member an si lai i an rianṭuannak tlamtlinnak ding caah cun anmah nih committee cu an zoh pah chih te hna lai. Cun monitoring a tuahtu timi cu a tlangpi in survey tuah ciami documentary ṭha tein tuah ciami kha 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 te kha hmunhma a fiangmi pawl kha hohmanh nih tawnghtham lo tein him tein um le um lo kha a zohkhenhtu lengmang thawngpang a latu lengmang maw a va vengtu lengmang a si lai i hi an hruaitu bik hi Pu Jacob Thang si lai. Cu dih hnu ah cun hun bawmtu a CYO vialte an i tel lai. Vazun le Hero i kan mino vialte kan bochanmi vialte an i tel lai. Cun Hakha University Student Fellowship pawl anmah nih khan he chat tiah ṭuanvo latu ding kha an si hnga. I cu ahcun Ming Committee a chung taktak ah hin atu ah hin a hran tein kan hun langhtermi cu chairperson ah hin Pu Thla Hre si lai i amah cu convener si bia lai kan timi kha von fian hau. Cun ku chairperson ah hin Pu Hrang Vung si lai i atu lio i township supporting te committee vaya chairman a si. Amah kha si lai. Cun secretary ah khan Reverend Ni Cung Thang a si lai. Cun joint secretary kha Pu Hrang Tling a si lai. Treasurer Pi Tawk Men, assistant treasurer Siama Ni Len Tial, information communication officer kan timi hi Ming committee i aa telmi pawl hi cu vaya kan hun hnawh cang lai. Mah cu i a post in chiah ti lo in te vei tu ah kan kalpi cang lai mu. Sub committee kha kan rinh cang. I technician tu ah hin organization management ah khan Pu James Ngun Hre kan ti. Cun technician thawng planning lei kap ah hin Nu Hlawn Tin Cuai si hnga. Cun GAD representative ah hin Hakha District le Hakha Township officer pahnih an si lai. Cun Land Record Department representative ah hin Hakha Township officer pa si te lai. Cun Construction Department representative ah hin Hakha Township officer si lai i AE kha a si te lai. Cun media representative ah hin Chin Media Network in an hruaitu leader pakhat a si te lai. Religious Organization representative ah hin HBA General Secretary a si lai i cun Women representative ah hin CWO Hakha le CWIM i hruaitu an si lai. Cun Youth representative ah CYO Hakha, Hero Vazun an si hna lai hruaitu pawl an si lai. Cun University Student representative ah hin Hakha University Student Fellowship leader an si lai. Hi pawl hi an um lo tikah aiawh kai khawhmi pawl an si. Atu i ka chimmi te aiawhtu ka timi pawl hi mu aiawh in rak kai khawh rak thlah khawh lengmang si lai. Cu lo cun atu i kan chimmi sub committee hruaitu leader paohpaoh hi an min tein kan hun langhter lai i mah vialte sub committee pali i hruaitu paohpaoh hi main committee member an si dih lai. Cun Hakha i khuabawi paruk le cun khuanu khuapa sang nih rak i ngeimi khuanu khuapa cio hi member ah an zapi tein member in an si dih lai. Cun khuadang ummi Chin unau pawl, Laitlai unau vialte hna chungah hin USA in an min te ka chim ko lai. Thla Bawi Hrin, Thawngling Mualhlun, Zam Mang Mual Cin, Roland Van Bik, cun Bawi Mang Lian, cun Singapore in Pu Ro Thawng, Colin Dun le Cung Bawi Thawng, Australia in Lian Ding Hmung, Duh Peng Lian, Ram Tin Thei, Norway in David Cung Cem Bik, Van Thawng Hlei, Canada in Victor Biak Lian, England in Dr. Sasa, Rangoon in Pu Bawi Cung, Ceu Hlei Lian, Sui Hing, Mandalay in Reverend Simon Thawng Hmung, Kalaymyo in Stephen Tha Bik. Mah vial cu an si lai. Cucu kanmah ming committee chungtel ca i atu i hun langhtermi thimmi kha an si. I an rianṭuannak ah hin kan hun langhter cang bantuk tein hi rian tete kan ṭuannak tlam a tlin khawhnak ding caah hin anmah zawn te a thiammi khi a ziap a phoih si tete an um hna. Cucu a si khawh chung kan bochan hna lai i an zapi tel khawhnak ding lam kan kawlpiak hna lai. Sub committee rian kan ṭuan tikah ming committee rian kan ṭuan tikah an thiamnak zawn tete ah khan kan hman dih hna lai. Thazaang rak chuah cio lai. Cute cu kan phuaisi umtuning ah hin khi aa kharmi si loin aa ongmi si lai. A herh a si ahcun a herh ning bantukin khi enlarge zong tuah awk ṭhami a si lai i zapi a huapmi rianṭuannak kha a si lai ti kha atu chun i kan ceihmi vial kha a si. Pau ma ṭha lo mu. Macun donghnak thlacam in kan meeting cu dongter ko si ne. Pathian Bawipa, na thluachuah na van luh kan rel. Nangmah nih na kan thluachuahmi Hakha khua hi kan tuak khawh lomi thil tampi a rak um i cu lakah Mr. Baker Carson nih a lu a rak phum. Nangmah nih na thim cangmi a sinak a langhnak cu atu ah hin khualipi pakhat ah sernak ser khawhnak ding caah timhtuahnak plan tampi um. Mifim tampi an rak chuak. Atu ah Bawipa, a phunphun a lamkip in kan ṭhan khawh nakhnga committee kan ser. Hi committee vialte hi kan lung a thawh dih i na ram ca na miphun caah Bawipa sersiamnak ding caah kan kut kan samh, kan thluak kan samh, kan nun kan samh khawh cio nakhnga kan zaangfah. Hi zungpi le Bawipa hi zungpi hruaitu Pu Hre Cung zong ah thluachuahnak pe law a naule cung zong ah thluachuahnak pe ko. Hakha khuapi sersiamnak committee dihlak cungah na lianhngan na sunparnak i langh. Cu bia tlintertu Khamh Bawi Jesuh Khrih Bawi chan zaangfah na Pa Pathian. Amen.